Lo. No more twinkle lights, lonely satellites, late night lullabies. It's the world falling. No more turtle dove, no more secret love, no help from above. It's the world falling down, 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 falling down, down, down. But I feel only love. World's falling down, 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 falling down, down, down. But I feel only love. No more twinkle lights, lonely satellites, late night lullabies. It's the world falling. No more turtle doves, no more secret love, no help from above. It's the world falling down, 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 falling down, down, down. But I feel only love. World's falling down, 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 falling down, down, down. But I feel only love. Special perform Ali ID remixer by HKS Project support Rewo Audio. No more twinkle lights, lonely satellites, late night lullabies. It's the world falling. No more turtle doves, no more secret love, no help from above. It's the world falling down, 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 falling down, down, down. But I feel only love. World's falling down, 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 falling down, down, down. But I feel only love. No more twinkle lights, lonely satellites, late night lullabies. It's the world falling. No more turtle doves, no more secret love, no help from above. It's the world falling down, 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 falling down, down, down. But I feel only love. World's falling down, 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 falling down, down, down. But I feel only love. Oke dulur, kita lanjut ke season berikutnya untuk grebek markas Blizzard Pro Audio. Loh, nggak apa-apa Cak, samain terus. Ini sudah pembersihan linernya yang Faster 210 ya. Untuk yang Ventura sudah selesai. Ini sekarang kita mulai dari mana nih ya? Oke, genset sudah. Ada Cak Ji Pindel balap sekarang di sini. Untuk genset sudah kita sepil yang tadi, yang warna biru ada 90 kVA sama yang warna hijau 125 kVA beserta dengan katrolnya juga. Nah ini sudah persiapan, sekarang kita grebek gudangnya Blizzard Pro Audio. Oke, ini untuk solar-solar sudah disiapkan. Langsung aja untuk grebek markas kita bersama Mas David Blizzard Audio. Ayo Mas, monggo. Sekarang
Sekarang jenengan ini jelaskan apa aja yang ada di dalam ini Mas. Yang di dalam tetap Mas, ya tetap sound system. Ya, untuk Mulai spek yang mungkin terbaru kali ini. Apa ya? Oh subwoofer 18 in. Kalau yang ini 18 ini TBX 3000 speakernya. Ya. Boxnya model ya bilang mini scope. Scope di model lagi. Terus kalau yang ini 25 inch. 25 inch. 25 inch. Modelnya boxnya oke. Scope dinakon terpaduan scope sama dinakon. Ya simpel. Ini kalau 18 inch-nya ini ada 32 biji. 32 biji. 5 inch ini ada 8 biji. Terus ada 12 biji. Kalau yang ini ada 32 biji. 12. Mungkin ke sana. Yes, kita lihat lendernya sudah. Intinya ini kan model Faster. Ya. Ini model Faster series. Ini ada 12 biji. 12 biji. Nah, yang baru ini ada model terbaru ini Ventura V10. Ini ada 8 biji. Oke, ini yang terbaru ya. Yang terbaru. Kemudian kita masuk lagi ke dalam, ada apa aja di sini? Kalau power, ini power untuk mid. Untuk apa, Pak? Ini pakai SP 20.000 untuk mid. Terus yang bawah ini Mas? Kalau untuk subnya ini TD 24.000. Oh iya, untuk Sub subwoofernya. TD 24.000. Yang TD14 ini untuk sub juga ya? Ya, TD 14.000 itu untuk cadangan. Untuk cadangan. Oke. Ini juga ada yang TD 9.000. Ya, itu juga cadangan. Oh, cadangan juga. Kalau Terus ini apa? ini power D 22.000. Ini untuk power high-nya. Oh, untuk power high. Ini untuk power high-nya lur, pakai D22.000. Oke, lanjut lagi Mas. Apalagi ya? Kalau untuk yang lain-lain mungkin DLMS. DLMS-nya juga SPL ya? Ya, yang 4.800. DP 4.800. Oke. Ya, ini spare apa? Speaker ini 25 ya. Ini 25 inch, ada yang 18 inch, ada terus yang 8 untuk 10 inch juga ada spare-nya. Kalau ini power yang lama, ini spek yang lama, MC 6000, 4500. Ya. Ini apa nih Mas? Ini Mixer ya? Mixernya pakai Allen Head. Ke Allen Head. Ya, ini 32. Ini juga ada LMS RCF DX 4. Jadi berapa? Kayak punya Brewo ini. Ya, hampir sama. Oke, ini kotak apa Mas? Yang bawah ini? Ini kotaknya dulunya pakai untuk power dulunya. Sekarang enggak dipakai lagi. Berarti power yang lama sudah nggak ada ya? Power yang lama tinggal power lendre. Hmm, Masih ada semua karena lendrenya juga masih ada semua. oke. Ini apa ini Mas? Tempat apa ini ya Ini tempat sebenarnya? apa ya? Gudangnya perkakas yang kecil-kecil kayak misalkan bau, terus ya ada lampu, ada ini untuk reparasi aja. Untuk reparasi sendiri, misalkan bisa dibetulkan sendiri ya kita betulkan sendiri karena teknisinya juga ada. Tapi misalkan nggak bisa dibetulkan sendiri ya kita bawa ke yang lebih bagus. Oh, Untuk reparasi aja. itu reparasi. Iya. Ini speaker lama ya Mas? Ini speaker lama, juga produknya SPL ini. Ini 8 Iya, inch. 8 inch. Ya 8 inch karena
Yang spek lama kan pakai yang 8 inch, kalau yang sekarang kan 10 inch. Oke, kemana lagi Kang kita? Ke gudang belakang ya. Ini ada lagi gudang belakang Lur. Kali ini mungkin isinya ya masih untuk box yang box legend ya. Dan Iya. bukan box legendnya Blizzard itu Martin ini dulu yang sering dipakai. Yang ini Mas. Ya. Untuk box legend, kalau ini mungkin kotak-kotak backsound buat acara live itu. Box Martinnya sekarang ada berapa Mas? Box Martin ini yang ready ada 14 box yang masih ready. Cuman speakernya yang ready hanya 6 box. Itu pakai speaker apa untuk Martinnya? RCF RCF. V300. Untuk yang Martin masih tetap. Ini ya. Coba kita lihat sebentar. Ini yang masih ada grillnya. Ini yang sudah dilepas. Ini juga sebagian. Ini kabel-kabelnya juga ada di sini. Dan ini untuk gantungan linery. Ini box yang Futura series yang 25 ini Mas ya. 25 in, ini yang 25 in boxnya. Ini speakernya masih belum dipasang, yang di kotak. Iya. Terus ini Landry yang legendnya juga ini. Ini speakernya ini mulai tahun 2009. 2009. Speakernya mulai ganti full SPL tahun 2009. Memang awalnya Sampai sekarang yang 8 inch itu belum ada yang disepul. Belum pernah gosong berarti. Belum pernah gosong untuk yang midnya. Ini kan isinya 15 inch 1 biji. Terus 8 inch-nya itu 4 biji. Oh Untuk iya. high-nya 2 biji. Full SPL Mas ya. Full SPL ini. Sebelum diisi SPL speakernya apa ini? Yang dulu. Dari dulu SPL. Oh, dari dulu SPL. Dari dulu SPL. Memang dari tahun 2009 semenjak bisa dikatakan pindah dari spek yang Obro terus agak ke build up, speakernya mulai awal kita pakai SPL. Dari bisa tahun 2009 pakai SPL. Iya, waktu itu karnaval lainnya masih Ombro, Blizzard sudah kayak pabrikan. Seperti pabrikan, padahal juga masih Obro sama seperti yang lain. Iya, iya. Kalau ini lensanya masih tetap dan masih bisa digunakan, masih sehat semua. Terus intinya power juga masih ada semua. Ini tinggal dinyalakan pasti bunyi. Kabel-kabel juga masih ada semua. Masih lengkap yang lama. Kabelnya pakai apa Mas? Kabelnya kalau yang lama ini subnya pakai produk lain lah, lain dari SPL dulu. Tapi untuk yang baru ini full ya, full Kalau SPL. untuk yang baru ini full, mulai dari jack, pokoknya intinya full sistem pakai punya SPL. Oke, seperti ini lor. Ini Linery Legendnya. Custom tapi Mas ya. Custom, ini kita ngadopsi custom dari mungkin JBL Pertek ya, karena Iya. dulu pernah punya angen-angen pingin JBL tapi nggak keturutan ya karena tanahnya hanya Iya, iya. customnya. Ini lor, ada sing penting ono stiker JBL ya. Ini bukan JBL lo ya, JBL. Ayo takutnya salah. Kok kena copyright kok Mas? Ah, ini Kena copyright kalau gini kan enggak. JBL. Oke, apalagi Mas yang lain? Ya mungkin kalau di gudang tinggal itu mungkin ya ini kotak-kotak drum. Kalau untuk speknya live mungkin ya bisa dikatakan lengkap. Drum saya punya, terus backsound juga lumayan bagus lah, bisa dipakai live untuk apa ya, live yang agak besar gitu masih mumpuni kalau untuk backsound. Oke, ini monitor panggung ini. Buat monitor ini. Oh ini juga sub single. Oh, sub single. Ya kadang untuk dipakai untuk acara live untuk yang di panggung ini juga sub single sama ini isinya P300. Ini sub single. Biasanya digunakan kalau acara live.
Iya, ini hooper ini ya. Jadi seperti ini gudangnya. Ini box apa mas yang ditutupi itu? Nggak ada ini, nggak ada boxnya, nggak ada. Oh, cuma bekas yang nggak dipakai. Ini ada 14 biji yang ready, yang di belakang sana masih ada. Ini gudangnya anak-anak ini. Oke lah, untuk yang box voidnya itu kemana? Bokoit sudah laku ke orang Prangas bermancing wetan. Semua ya? Semua Semua. sudah laku. Terus kalau untuk speakernya juga sudah laku. Speakernya kan dulu pakai Lavose 03 juga sudah laku semua. Terus powernya NX 14.000 juga sudah laku. Ininya kalau sub yang void itu sama speakernya sudah laku semua. Kalau untuk sub yang Martin masih tetap semua boxnya. Untuk yang ready speakernya juga masih ready. Karena kan dulu-dulu ada yang sudah DP dengan spek yang lama. Jadi untuk spek yang baru masih belum ada ngomong lagi. Berarti terakhir ini untuk spek yang box void terakhir di Lumajang Karnaval itu. Terakhir di Itu ya. Lumajang. Karnaval terakhir di Lumajang itu pakai void. Setelah itu dilempar terus ganti yang SPL. Oke, selanjutnya kita akan tanya-tanya ke Mas David tentang Blizzard Audio. Dulur, sekarang kita akan wawancara eksklusif bersama Mas David Blizzard Audio dan kita tanya-tanya untuk sejarah sampai dengan spek yang terbaru SPL Audio kali ini. Oke, yang pertama kita mulai dari sejarahnya Blizzard aja dulu ya. Blizzard itu berdirinya mulai kapan, Mas? kalau sejarah Blizzard itu namanya mulai tahun 76. Jadi dulu almarhum Papa itu mendirikan satu komunitas diskoan ya zaman dulu itu tahun 76 itu sudah pakai namanya Blizzard. Itu juga ada sejarahnya, ada fotonya jelas tahun 76 sudah ada Blizzard. Dan gitu. Tapi itu sudah apa namanya sudah membangun sound system itu? Sudah kecil-kecilan, Waktu itu, sudah kecil-kecilan, terus akhirnya berkembang dari tahun 76 itu sampai sekitar tahun 90-an. 90-an itu 83 itu sudah mulai punya sound. 83 soundnya agak besar. Terus tahun 90 itu dibesarkan lagi. Terus tahun 2009 mungkin kita agak berpindah dari barang-barang yang ombro, kita pindah ke yang agak bagus dikit lah, bisa dikatakan build up. Untuk speakernya, untuk powernya kita hijrah gitu. Sampai sekarang saya teruskan ya mulai tahun 2010 lah saya mulai seneng dengan dunia personal system. Untuk yang spek dulu sebelum 2009 itu pakai spek apa, Mas? Dari boxnya terus speakernya itu. Kalau dulu sempat punya box gajaan zaman dulu tahun 90-an tahun 80-an tuh pakai box gajaan. Ya kalau bisa dikatakan kalau untuk dulu pakai 12 in ya. Yang lama itu pakai namanya katanya SpongeBob, box SpongeBob yang kotak-kotak itu. Ya, itu tahun 80-an sampai tahun 90-an pakai itu. Terus pernah bikin gajahan juga untuk subnya sampai tahun 2009 itu baru untuk subnya kita ngadopsi 18 in. Terus sesuai dengan spek lah. Untuk yang lain-lain mungkin ya seperti yang tadi sudah digerebek ya. Sudah di lentrenya mulai tahun 2009 untuk dalamnya. Untuk boxnya itu perubahan tahun 2016. Dulu juga sudah box lentre yang model seperti itu, cuman ini diperbarui lagi. 2009 itu pakai yang Martin itu ya? 2009 itu ya, bukan. Sebelum Martin itu ada namanya box apa dulu namanya? Sebelum Martin ada. Terus tahun 2014-an kita pakai Martin.
Oh, Kita pakai Martin. Sebelum Martin itu ada lagi boxnya. Kita pakai box sub namanya apa dulu lupa saya. Itu terus 2014 itu pakai Martin. Mulai pakai Martin. Speakernya juga dari dulu untuk sub itu kebanyakan SPL. Jadi dulu itu pakai PD. Jadi dari dulu memang memang suka ya sama SPL. SPL. Iya. Oke. Terus untuk karnaval pertama kali tahun berapa, Mas? Kalau karnaval pertama kali itu tahun berapa ya? Saya kurang begitu tahu kalau untuk karnaval pertama kali. Tapi tahunya saya itu dulu zaman dulu itu di Turen sudah ada karnaval. Di Turen sudah ada karnaval. Itu awalnya juga pakai pickup terus akhirnya pakai truk itu ya sekitar tahun 2014 itu. 2014. 2013 itu sudah ada karnaval agak besar. Maksudnya pakai truk tapi nggak diandang, cuma di dalamnya truk aja. Gitu. Iya. Karnaval zaman dulu seperti itu ya. Iya, kalau untuk boomingnya karnaval itu kan mulai tahun 2016. Iya. Mulai booming karnaval. Kalau sebelum itu ya karnaval itu yang dilihat mungkin kostumnya. Kalau sekarang selain kostum juga lihat dari soundnya. Ya soalnya dulu di sekolahanku pernah nyewa Blizzard juga. Tapi itu masih entah itu pakai box yang Martin atau apa itu. Pokoknya yang lainnya masih ombroan kotak-kotak. Di sini sudah penampilannya sudah kayak sound build up-an zaman Iya, sekarang. padahal juga sama. Maksudnya masih ombro gitu. Masih tetap. Itu kalau nggak salah tahun 2010 2011 kalau nggak salah itu, Mas. Oh iya, itu masih pakai box. Lupa saya namanya boxnya. Untuk sub itu. Besar itu boxnya besar-besar. Iya, Kayak besar-besar. gitu, iya. Kotak. Oke, untuk ini ke spek yang sekarang ini. Iya. Kenapa kok langsung jenengan memakai full system SPL ini, bagaimana itu? Ya kecintaan untuk produk dari SPL ini memang dari dulu ya. Dari awal hijrah untuk pindah dari spek yang lama ke spek yang baru itu langsung kita milih produknya SPL. Jadi sampai sekarang pun setelah papa nggak ada, keinginan saya juga masih tetap karena produk dari SPL ini bisa dikatakan bagus, harganya terjangkau. Intinya seperti itu. Jadi untuk sistemnya juga lain. Kalau mungkin bisa dibilang di Indonesia ini yang lain ini mungkin speakernya ini mereknya lain atau kabelnya mereknya lain. Kalau SPL ini full. Jadi mulai sistem perkabelan semuanya sampai speaker sampai box dia produksi sendiri. Kalau yang lain kan mungkin hanya merek ini produksi speakernya aja atau powernya aja. Ini seperti itu. Kalau SPL full. Memang saya pingin buat karena kecintaan saya sama SPL ini, kecintaan almarhum papa dengan SPL, akhirnya saya wujudkan untuk yang sekarang ini lewat Abaliong langsung. Intinya Abaliong juga mengapresiasi, juga mensupport. Intinya Blizzard sekarang full produknya SPL. Rencana kedepannya masih mempertahankan yang Futura dan Master Series ini atau setelah ini ada spek baru lagi, mau nambah lagi yang spek lain? Pasti saya nambah lagi karena ya tuntutan daripada penyewa ini setiap tahun pasti tuntutannya berubah. Ini kemarin saya sempat bilang ingin dibuatkan lagi, ingin beli lagi ke SPL. Ini karena kemarin sudah beli kok bagus, suaranya juga enak. Untuk yang Lendre model V ini ya, V10 ini saya minta dibuatkan 8 biji lagi. Terus untuk Lendre-nya yang 3W yang terbaru dari SPL itu saya juga sudah pesan 8 biji. Karena memang saya tahu produk-produk dari SPL ini bisa dikatakan bisa bersaing lah. Dan harganya juga masih bisa terjangkau. Ininya gitu. Untuk model yang terbaru mungkin upgrade dari Blizzard ini sudah pesan 8 biji yang model 3W dari SPL. Untuk Lendre-nya itu? Untuk Lendre-nya. Untuk model subnya mungkin tahun depan kita bisa nge-upgrade lagi untuk yang speaker 18 in. Kita pakai coil yang
7 in. Ini kan 6 in. 6 in koilnya. Jadi untuk yang tahun 2023 insya Allah kalau memang ada dananya ya juga bisa dilaksanakan nanti pakai model yang terbaru dari SPL, intinya yang pakai koil 7 in yang terbaru. Kalau untuk speaker 21 in gimana Mas? 21 in ada, tapi cuman kemarin kan saya minta ke Abah, intinya saya minta spek yang paling baru. Spek terbaru daripada SPL apa, misalkan 18 innya yang model apa, TBX 3000 yang paling baru ya saya mau pakai itu Pak. Terus 25 in sini yang paling baru ya Pak, saya mau pakai itu. Ininya ya nggak mau setengah-setengah lah, karena persaingan di dunia sound system di Indonesia ini semakin hari semakin berkembang. Jadi saya nggak mau turun dengan amunisi yang setengah-setengah, harus sekali turun juga harus apa ya istilahnya bisa memanjakan telinga netizen. Bisa memuaskan penyewa. Nah, memuaskan penyewa itu yang nomor satu. Yang kedua, telinga netizen ini kadang kan juga gitu. Ya, tapi untuk yang spek 21 innya gimana, apa mau nyoba juga atau gimana? Mungkin ini mau nyoba juga. Intinya perkembangan, setiap ada perkembangan saya pasti ingin ngupdate lagi lah. Ini juga kepikiran untuk yang bikin 21 inch lagi, mungkin bisa 12 biji atau nyoba nanti 24 biji, masih belum tahu. Tapi untuk sekarang masih ngupgrade untuk Landray-nya terus. Jadi biar Landray itu kita punya 3 set. Untuk acara live bisa, untuk acara check sound bisa, untuk acara karnaval juga ada. Jadi untuk Blizzard tahun depan ini saya mempersiapkan bisa keluar 2 daerah dengan spek yang sama. Ya. Mas, dengan juga jadi supplier daerah sini untuk SPL? Bisa, kalau untuk nitip misalkan perlu barang atau apa, ini saya jual. Dalam artian saya juga istilahnya barang ini enggak saya sewakan aja, tapi untuk saya jual. Misalkan ada yang minat dengan barang ini, monggo nanti bisa hubungan dengan saya, atau kalau minta yang baru enggak masalah, lewat saya juga bisa. Ini saya juga supplier daerah Malang lah, banyak untuk SPL audio. Oke, seperti itu. Selain dari spek Futura dan Ventura series atau Faster series ini, apakah di SPL ada spek terbaru yang lain selain ini, Mas? Banyak. Kalau SPL itu kan pabrikan ya, jadi sebenarnya spek-spek yang lain tuh banyak banget. Bisa dicek itu di IG-nya SPL Audio Profesional, itu bisa dicek di situ, atau di yang lain banyak. Kalau untuk speknya SPL ini nggak kurang Mas, karena sebenarnya spek-spek yang baru ini sudah siap diluncurkan, tapi memang menunggu waktu aja. Kalau SPL intinya seperti itu, karena dia pabrikan, bukan bisa dikatakan importer dan lain-lain, karena memang pabriknya ya adanya di sini. Memang kalau barangnya dari luar, dari Cina, cuman untuk mengeluarkan ada di Surabaya sini. Ya, gudangnya. Kelebihannya apa Mas SPL sehingga jenengan bisa tertarik memakai full SPL? Iya. Kalau kelebihan dari SPL itu mungkin dari bahan ya. Untuk kabel itu mungkin bisa ambil contoh kabel aja. Kabel itu kalau di SPL mungkin 2,5 mili itu bisa dicek atau diukur, hasilnya juga tetap 2,5 mm. Kalau untuk kabel-kabel yang lain ya mohon maaf nggak saya sebutkan ya. Tapi intinya kalau yang lain itu kadang tulisan 2,5, pas dicek itu hanya 2 mili. Terus kelebihan yang lain mungkin kalau untuk box ini memang bahannya lain. Saya lihat sendiri prosesnya di sana, intinya bahannya lain, triplek yang dipakai atau bahan-bahan yang lain memang kualitasnya bagus. Terus untuk barang-barangnya juga selain itu juga tahan, speakernya juga tahan, terus ya power juga tahan semua. Intinya barangnya itu speknya bisa dikatakan spek Eropa, tapi harganya masih Asia lah. Bisa dikatakan harganya itu bisa ringan di kantong, bisa dikatakan gitu.
Jadi kalau mau dikejar bagaimanapun masih tahan kayaknya ya. Ini yang 18 ini saya belum pernah sampai kebakar. Padahal ya bisa dikatakan horeg, bisa dikatakan kadang dikatakan bisa horeg. Itu sampai sekarang saya pakai sudah berapa puluh kali ya. Mulai bulan Agustus sampai sekarang belum ada yang pernah terbakar untuk spoolnya. Padahal yang biasanya rawan kan untuk spoolnya itu. Iya. Ya kalau untuk kerusakan yang lain mungkin ya wajar-wajar aja lah. Untuk kerusakan yang lain mungkin cacat sedikit itu, tapi untuk spool nggak pernah terbakar. Untuk apa ya namanya daunnya dan lain-lain nggak pernah sampai rusak. Padahal kita geber sampai maksimal. Makanya gitu. Bagus untuk petani SPL. Terus untuk SPL ini ya, kalau untuk dipakai buat acara live seperti live dangdut, live konser atau semacamnya itu bagaimana Mas menurut Anda? Sangat enak sekali ya. Bisa dikatakan memang perfect kalau untuk SPL ini untuk acara live. Karena basicnya SPL dulu apa? Aliong itu memang suka dengan live dulu. Sebelum turun ke horeg-horeg, seneng horeg-horeg itu memang saya yang pakai. Itu juga banyak yang pakai. Misalkan son-son yang lain juga pakai. Memang awalnya dulu apa Aliong itu suka dengan acara live. Jadi untuk landry-nya, untuk subwoofer-nya itu sangat cocok untuk acara live. Jadi jangan diragukan lagi untuk produk dari SPL untuk acara live. Monggo diorder, jadi order langsung ke saya atau langsung ke pabrik. Monggo enggak masalah. Menghubunginya gimana Mas kalau ke jenengan? Kalau ke saya langsung kontak personal saja ke saya lewat WA atau langsung telepon, atau bisa langsung ke Aliong sendiri atau bisa ke DM ke Instagramnya SPL Audio, itu SPL Profesional Audio. Oke, terima kasih. Seperti itu dulur ya. Oh ya, ini ada sedikit tambahan pertanyaan dari saya. Bagaimana jenengan menanggapi tentang ya ramainya dunia person sisteman saat ini, Mas? Ya, ini sedikit sedikit masukan lah. Sekarang kan lagi rame, si A nantang si B, si C nantang si D dan lain-lain. Acara battle dan lain-lain. Kalau saya menanggapinya sih wajar. Karena di dunia person sisteman ini bisa dikatakan ya kadang itu agak panas. Tapi kita masih seduluran. Walaupun agak panas sih seduluran, tapi tetap yang namanya hobi itu kadang juga butuh gitu loh. Battle sama ini si A sama si B, karena kita biar tahu kekurangan dan kelebihan punya kita sendiri. Intinya seperti itu. Jadi misalkan ada penantang si A nantang si B, kalau memang sudah yang ditantang juga mau, kenapa enggak gitu. Kalau saya sendiri sih intinya oke aja, kalau ditantang yang penting cocok ya digas saja. Jadi biar tahu kelebihan punya kita apa, kekurangan punya kita apa. Kalau kita nggak turun, kita nggak bisa tahu kekurangan punya kita apa. Tapi kita harus tetap optimis. Kalau saya intinya tetap optimis. Bisa dikatakan lawan siapa aja ya kita harus optimis dengan barang yang kita punya, intinya itu. Jadi jangan mudah baper. Intinya kalau di dunia person sisteman tetap slow. Intinya kita semua saudara. Battle boleh di lapangan, tapi di luar lapangan kita tetap saudara. Intinya itu. Oke, terima kasih Mas David atas waktunya. Siap. Yang dipersilakan juga untuk Grebek Markas Blizzard Audio. Semoga kedepannya Blizzard semakin sukses. Amin. Dan Terima kasih. laris jobnya. Terima kasih Mas David. Ya. Oke, dulur, sudah selesai kita untuk sesi Grebek Markas Blizzard Audio. Dan jangan lupa saksikan besok Blizzard Jackson bareng Brewok Audio MHN dan juga Sofa Indah di Pidek Gondang Legi Malang. Cus. Tahu jadi anu lo geno apa? Tempe gitu. Wah, siapa nih? Ini loh Mas. Prakosoe dadi son-sonan ini ya. Salam wis gak penak dipaido. Main tok penonton jalan. Jadi ngono iku priwi ya ana menan ya ana enggak. Kosong lah jalan. Gawane urip iki ngono priwi iki ngono. Mudun. Jadi wis disyukuri ya. Wis. Mana ketepet tangannya. Baik. Ayo plastik itu juga bisa.
Oke. Iki lho, yo. Poso lur. Poso tenan lek iki. Betul iki, foto iki. Apa gak terkeon?